Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ» студийы Брытъиаты Феликс. Уе зӕр хорз, райдайӕм уӕдӕ. 200 адӕймагӕй фылдӕр Цӕгат Ирыстоны баззадысты ӕнӕрухсӕй. Электрон тыхӕн хӕс кӕй дарынц, уый тыххӕй. Цӕгат Кавказы энергойы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй сӕ бӕлвырд нымӕц у 238 пайдагӕнӕджы. Уыдон дыууӕ мӕйы кӕнӕ фылдӕр ӕмгъуыдмӕ цы электрон тыхӕй спайда кодтой, уымӕн хъалон нӕ бафыстой. Се хсӕн 200 сты хи хӕдзӕртты хицӕуттӕ, дыууын аз та юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, ахӕм цӕсгӕмттӕ. Ӕмткӕй райсгӕ рухс кӕмӕн, кӕмӕн хъуамӕ ахуыссын кодтаиккой, уыцы хыгъды уыд 5000 адӕймагӕй фылдӕр, фӕлӕ сӕ нымӕц фӕкъаддӕр. Сӕрмагонд фыстӕджытӕ куы райстой, уӕд электрон тыхӕй фылдӕр фӕиппӕрд сты Дзӕуджыхъӕуы 96 цӕрӕджы, 47 пайдагӕнӕджы Рахизфарсы районы, Горӕтгӕрон районы та 31 хӕдзары. Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнынц, электрон тыхӕн чи нӕ фида, уый административон ӕгъдауӕй кӕй фхӕрдзысты. Иварты бӕрц у 40 000 сомы 300 000 сомы онг. Электрон тыхӕй чи нал пайда кӕны, уый ма йӕ хӕсӕй уӕлдай хъӕудзӕн фиддон дӕр бафидын, цӕмӕй сын ногӕй рухс бауадзой, уый тыххӕй. Кавказ ӕмӕ Раззаг Азийы политикон, экономикон, ахуырадон, культурон ӕмӕ экологон райрӕзты фарстатыл ӕмӕ фидӕныл ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Иртӕстыты хатдзӕгтӕй специалисттӕ дарддӕр спайда кӕндзысты паддзахадон кусӕндӕтты архайды. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огъуаты Аланы хъӕппӕрисӕй Ахуыргӕнӕндоны байгом кодтой ӕппӕтадӕмон наукон центр. Центры директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, хӕстӕгдӕр рӕстӕг макрорегионы алы паддзахӕдтӕ ӕмӕ регионты ахуыргӕндтӕ сараздзысты иумӕйаг иртӕстытӕ ӕмӕ проекттӕ. Ачи конференций фӕсте чи наукон иртасӕг консорциум арӕзт ӕрцӕуа, уой фӕрци Иристон гъӕуама бацӕуа нӕуӕг наукон ӕмвӕзадмӕ. Уой туххӕй ӕма нӕ наукон хъаурӕ фӕсарӕйнаг экономикӕ, политикӕ ка ахур кӕнуй Раззаг Азий ӕма Устур Кавкази, уӕхӕн ахургӕндтӕ нӕмӕ берӕ нӕййес. Фал уоми чи цӕуй, курдӕмӕ цӕуй гъуддӕгутӕ курдӕмӕ цӕунцӕ, ечи региони. Е хъӕбӕр ахсгиаг ӕма хъӕбӕр зингӕ бунат ӕхсуй нӕ федӕни. 2002 азы Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн зокъоты кластер. Куыстуаты хъомыс афӕдзмӕ уыдзӕн 200 тоннӕйӕ фылдӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ хойраджы министр Уазиты Хъазыбег. Хи бӕстӕйы базайрӕгты фылдӕр кӕныны пълан сӕххӕст кӕнынмӕ Цӕгат Ирыстоны хицауад фидӕны сараздзӕн зокъоты куыстуат. Уыцы куыст кӕнын райдайдзысты иннӕ аз. Уазиты Хъазыбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрласгӕ продукци фӕкъаддӕр кӕнынӕн республикӕйы хицауад баххуыс кӕндзӕн зокъоты продукци чи уадзы, уыцы куыстуат Дачнӕйӕн ӕмӕ суыдзӕн зокъоты кластерӕн йӕ райдиан къӕпхӕн. Бизнес-планыл бакуыстой ӕмӕ хъуамӕ скуса 2002 азы. Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты зокъотӕ цас хъӕуы, уымӕй 10-12% йеддӕмӕ не рзайын кӕнынц. Иннӕтӕ та ласынц Сомих, Гуырдзыстон, Польшӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕй, арӕхдӕр Кӕсӕг-Балхъары республикӕйы. Хъӕууон хӕдзарады министр куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй куыстуат Дачное, зӕгъгӕ, ӕнтыстджынӕй кусы ӕмӕ йын ис хорз гӕнӕнтӕ йӕ райрӕзтӕн. Уыдон афӕдзы райдианӕй ӕрзайын кодтой ӕмӕ ауӕй кодтой зокъоты 52 тоннӕйы. Афӕдзы кӕронмӕ ма ауӕй кӕндзысты ӕппынкъаддӕр дыууын тоннӕйы. Федералон проект «Билет в будущее» цы регионты ххӕст кӕнынц, уыдонмӕ хауы нӕ республикӕ дӕр. Проектӕн йӕ сӕйраг хӕс у скъоладзаутӕн баххуыс кӕнын сӕ фидӕны дӕсныйад равзарынмӕ. Архайынц дзы ӕхсӕзӕм къласӕй иуӕндӕсӕм къласы онг ахуырдзаутӕ. Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы дӕр дыккаг аз кусынц проектмӕ гӕсгӕ. Канд Ӕрыдон нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы скъоладзаутӕн вӕййы фадат сӕхи алыгъуызон дӕсныйӕдты бафӕлварын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Джиоты Агуындӕ нырма ахуыр кӕны ӕстӕм къласы, фӕлӕ фидӕны цы дӕсныйад равзардзӕн, уый ныридӕгӕн бӕлвырдӕй зоны. Йӕ бӕллиц у хӕринаггӕнӕг суӕвын. Абон ын фадат фӕци йӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнын, стӕй дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ базонын. Кӕндзыстӕм кекстӕ, морковнитӕ. Йе кӕнын ын йӕ хыссӕ. цӕмӕй ныккӕнӕм формӕты ӕмӕ бавӕрӕм пецы. Кӕд ӕнцон не сты ацы хабӕрттӕ, уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ сӕхи фӕлварынц канд адджинӕгтӕ кӕнынӕй нӕ, фӕлӕ чъиритӕ фыцынӕй дӕр. Сӕ цӕст сӕм дарынц колледжы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ. Лӕмбынӕгӕй сын амонынц, хуыссӕ куыд кӕнын хъӕуы, уый. Аразынц ма алыхуызон бутербродтӕ дӕр. Бирӕтӕ дзы сӕхи ацы дӕсныйады фыццаг хатт фӕлварынц. Колледжы ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй абон сабитӕй бирӕтӕ сбӕлвырд кӕндзысты, хӕринаггӕнӕг ӕмӕ кондитеры дӕсныйад сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕви нӕ, уый. Ахуыргӕнинӕгты тынг фӕнды сахуыр кӕнын кондитерские изделитӕ. Уынӕм сӕ тырнынц. Уже сӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, сӕ професси сӕ бон уже равзарын. Уымӕй уӕлдай ма скъоладзауты бон баци базонгӕ уӕвын ӕндадзӕджы дӕсныйадимӕ. Техникон ӕдасдзинады домӕнтӕ сын радзырдтой. Бацамыдтой сын ӕфсӕйнаг ӕндадзыны алы хуызтӕ. Стӕй нырыккон кусӕнгӕрзтимӕ куыд архайын хъӕуы, уый дӕр сын равдыстой. Ӕндадзӕджы дӕсныйад фӕстаг азты фылдӕр студенттӕ ӕвзарын райдыдтой. Арӕхдӕр цы дӕсныйӕдтӕ равзарынц, уыдонӕй иу у хуыйӕг дӕр. Чызджытӕ хи къухтӕй хуыйынц базы цъӕрттӕ, цымыдисӕй хъусынц амынддзинӕдтӕм. Бирӕ ног цыдӕртӕ базыдтон. Тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ дзы уыди, афтӕ зӕгъон. Бирӕ цыдӕртӕ нын радзырдтой. Ер дизайны юбкӕ аразын бацамыдтой мын ахӕм юбкӕтӕ цавӕр фӕкӕнынц, уыдон. Федтон, базонгӕ дӕн ӕмӕ ер мӕхӕдӕг аразын мӕ дизайн. Абон кӕй ӕрбацыдтӕн, уый мын баххуыс кӕндзӕни дарддӕр равзарын мӕ дӕсныйад. Ам та скъоладзаутӕн ӕргом кӕнынц ирвӕзынгӕнӕджы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. Амонынц сын, зынгсирвӕзты рӕстӕг хи куыд дарын хъӕуы, альпинистты гӕрзтӕ ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕджы сӕрмагонд уӕлӕдарӕс хиуыл раст куыд скӕнын хъӕуы, уыдон скъоладзаутӕн равдыстой. Уӕдӕ электромонтажы технологитимӕ дӕр сабиты бӕстонӕй базонгӕ кодтой. Сӕрмагонд щиттимӕ куыд архайын хъӕуы, уый тыххӕй дӕр сын радзырдтой. Ам та скъоладзауты зонгӕ кӕнынц хӕдтулгӕ цалцӕг кӕныны дӕсныйадимӕ. Дыууӕ сахаты дӕргъы сӕхи фӕлварынц змӕлынгӕнӕг сӕмбырд кӕныны. Кусынц бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ дӕр сын амонынц колледжы студенттӕ. Агуыридуртӕ раст куыд ӕвӕрын хъӕуы ӕмӕ цас змисызмӕст уа се хсӕн, уый дӕр сабитӕ базыдтой. Сӕхи уыцы дӕсныйӕдты бафӕлварыны фадат сын фӕци федералон проект «Билет в будущее» руаджы. Колледжы проектмӕ гӕсгӕ скъоладзаутимӕ кусынц дыккаг аз нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады ӕххуысӕй. Диссаг проект у, уый тыххӕй ӕмӕ скъоладзаутӕ дзы кусынц ӕхсӕзӕй 11 къласмӕты ацы проекты ӕмӕ скъола куы фӕуой фараст ӕмӕ 11 кълӕстӕ, уӕд сын уыздӕнис уже афтӕ зӕгъдзынӕн сӕ фидӕны дӕсниад равзардзысты. Мӕнӕ уӕхӕдӕг абон федтат, сӕхӕдӕг къухӕй архайдтой. Скъоладзау куы рацӕуа скъолайы фӕстӕ ӕмӕ куы ахъуыды кӕна, кӕдӕм цӕуын, уӕд уже бӕрӕг ын уыдзӕнис. Мӕ тынг ӕхсызгон у. Ӕппӕт скъоладзаутӕн дӕр уыдис фадат, цы дӕсныйӕдтӕ сӕ фӕнды хи бафӕлварын, уыдон равзарын. Знон колледжы суазӕг кодтой Ӕрыдоны скъолаты ахуырдзаутӕ. Абон та ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Ӕрхонкӕ ӕмӕ Нартыхъӕуы сабитӕм. Хуасцауты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕрӕфы районы скъоладзаутӕн фадат ис сӕ урокты фӕстӕ ӕхца бакусын. Районы куыстдӕттыны комитет администрацийы хуысимӕ ӕххӕст кӕны сӕрмагонд программӕ. Уымӕ гӕсгӕ 14 азӕй 16 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы скъоладзаутӕн рӕстӕгмӕ агурынц куыст. Сывӕллӕттӕ бафснайынц сӕ скъолаты алфамбылай, стӕй сӕ хъӕуты базилинаг бынӕтты. 14 азӕй 15 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдон кусынц бон дыууӕ сахаты мӕрдӕг. Сӕ хистӕртӕ та ӕртӕ сахаты мӕрдӕг, къуыри фондз боны. Ацы аз программӕйы руаджы бакусыны фадат фӕци 65 сывӕллонӕн. Мӕймӕ сын куыстдӕттыны центр фиды 2000 ӕмӕ 250 сомы материалон ӕххуысы номыл. Уыимӕ ма 1000 ӕмӕ 100 сомы фиды администраци дӕр. Иннӕ аз дӕр программӕмӕ гӕсгӕ куыст ӕххӕст кӕндзысты районты. Ачы бон ӕрӕмбырд цӕмӕй нӕ скъолайы фӕсте бафснайӕн, еба еумӕ къефӕрсухдӕр ӕфснайуйнаг адтӕй ӕма еумӕ нӕ къласи хӕццӕ ӕрӕмбурд ан, цӕмӕй бафснайӕн си. Фефснайӕн ӕндӕр бунӕтти дӕр фӕнниндзӕгъунцӕ ӕма еумӕ игъӕлдзӕгӕй рацӕун, ӕрӕмбурд ан, ӕд кизгуттӕ, ӕд биччеутӕ ӕма бафснайӕн ӕндӕр бунӕтти дӕр. Ку бафснайдтан, ӕхца дӕр раттунцӕ, тухӕмӕ дзӕбӕх бафснайӕн. Ку фефснайӕн, лӕмбунӕгӕй фефснайӕн ма. Ачи мӕйи кӕронмӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзӕй программӕ, ачи анз нӕмӕ кустонцӕ 85 ученикки. Елешкени гъӕуи, Средний Урухе, Чколай. Республикон ӕркаст мадӕлон ӕвзаг мадау адджыны хатдзӕгтӕ абон скодтой национ чиныгдоны. Арӕзт ӕрцыд цыппӕрӕм хатт. Нӕ республикӕйы алы районтӕй сывӕллӕттӕ ӕркасты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ныффыстой сӕрибар темӕйыл бацӕттӕ кӕнын сфӕлдыстадон уацмыс. Куыд поэзи, афтӕ прозӕ дӕр. Сӕ куыстытӕ зынаргъ скодтой фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ, нӕ республикӕйы ахуырады ӕмӕ наукӕйы минӕвӕрттӕ ӕмӕ фӕсивӕдон парламенты уӕнгтӕ дӕр. Архайджыты адих кодтой ӕртӕ къордыл. Фӕндзӕмӕй ӕвдӕм кълӕсты, ӕстӕмӕй фарӕстӕм ӕмӕ дӕсӕмӕй иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Ӕркасты аразджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ахӕм ӕркастыты руаджы сабиты курдиат ӕргом кӕны. Ӕдӕппӕтӕй ӕркасты се сфӕлдыстадон курдиат равдыстой 30 архайӕджы. Азӕй-азмӕ сӕ нымӕц фылдӕр кӕны. Ӕз ныффыстон ме мдзӕвгӕ Къостайыл. Ацы ӕмдзӕвгӕ мӕн тынг бахъардта мӕм. Уый тыххӕй мӕ Къоста, Хетӕгкаты Къоста у Ирыстоны хуыздӕр поэт. Тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Аргъӕуттӕ дӕр ныффыссын, ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Ӕркаст арӕзт цӕуы нӕ республикӕйы фӕсивӕдон парламенты хъӕппӕрисӕй ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрад, фысджыты цӕдис ӕмӕ мыхуыры комитеты ӕххуысӕй. Йӕ сӕйраг хӕс у ирон ӕвзаг ӕрыгон фӕлтӕры хсӕн парахат кӕнын. Конкурс аразджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй уӕлдай ӕхсызгон у, ӕмӕ иннӕ азты чи архайдта, уыдон Уыдонӕй бирӕтӕ ацы аз дӕр сфӕнд кодтой бацархайын. Хуыздӕрты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Уыимӕ ма хуыздӕр уацмыстӕ ныммыхуыр кӕндзысты республикон, стӕй районты газетты ӕмӕ журналты. Фӕбӕрӕг кӕндзыстӕм ма ацы аз ӕркаст сбастой Хетӕгкаты Къостайы юбилеймӕ. Ацы аз рахастам ахӕм хъӕппӕрис, цӕмӕй ӕрыгон байдайӕг поэттӕ ӕмӕ фысджыты клуб, зӕгъгӕ, саразӕм Фысджыты цӕдисы цур, цӕмӕй-иу фембӕлой, сӕ куыстытӕ-иу бавдисой, ногӕй цы ныффыстой, зонгӕ кӕной хистӕр кар поэттӕ ӕмӕ фысджытимӕ дӕр, уыдон дӕр сӕ фӕлтӕрддзинадӕй сын дих кӕной, амоной сын ныртӕккӕ литературӕйы цы тенденцитӕ и ӕмӕ цавӕр ног фӕзындтӕ. Ӕхсызгон у иронау, иронау кӕй фыссынц, куыд прозаикон, афтӕ поэтикон уацмыстӕ дӕр, стӕй сӕ курдиат кӕй рӕзы мӕнӕ ахӕм ӕркастыты руаджы. Ныр уын цыбырӕй радзурдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Дмитрий Медведев фӕсидт, цӕмӕй диспансеризаци цӕугӕйӕ цӕрджытӕн уа ӕнцондӕр. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ дӕр скӕнын, цӕмӕй диспансеризаци ӕцӕгӕйдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдиса. Дмитрий Медведевы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъӕуты цӕрджыты хъӕуы хӕццӕ кӕнын поликлиникӕтӕм хӕдтулгӕтыл. Фылдӕр пайда кӕнын хъӕуы мобилон медицинон къордтӕй. 2000 цыппӕрӕм азмӕ нӕ бӕстӕйы хицауад фӕнд кӕны ӕппӕт фадӕттӕ дӕр саразын, цӕмӕй цӕрджыты 70% бабӕрӕг кӕной специалистты. Ацы аз диспансеризаци ацыд 24 милуан адӕймагӕй фылдӕр. Сбӕрӕг кодтой 2 милуан низы. Фыццаджыдӕр раиртасынц зӕрдӕимӕ баст ӕмӕ онкологон низтӕ. Цӕгат Ирыстоны ивгъуыд аз диспансеризаци ацыдысты 99 000 адӕймаджы. Сбӕрӕг ис 18 684 низы. Се хсӕн сӕкӕрниз, онкологон низтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ацы аз пациенты удӕнцойӕн диспансеризаци ацӕуӕн уыд фӕссихор, уыимӕ ма улӕфӕн бонты дӕр. Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты фараст мӕйы ӕмгъуыдмӕ нӕ республикӕйы куыст ссардтой 1669 адӕймагӕн. Уый тыххӕй нӕ республикӕйы хицауады ӕмбырды фехъусын кодта профилон комитеты сӕрдар Платы Альбинӕ. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ӕнӕкуыстӕй чи бады, уыдонӕн ӕрмӕст алы ӕвдӕм адӕймагӕн ис ссарӕн куыст. Уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы кусӕн бынӕттӕ фаг нӕй. Уыимӕ ма мызд дӕр гыццыл у. Куыстдӕттыны комитетмӕ фараст мӕймӕ ӕрбалӕвӕрдтой 8400 кусӕн бынаты тыххӕй информаци, 13 569 сомы мызды рӕстӕмбис бӕрцимӕ. Уыимӕ ма республикӕйы мызды рӕстӕмбис бӕрцыл нымад у 27 614 сомы. Куыстдӕттыны разамонджытӕ кусӕн бынаты тыххӕй информаци куы равӕрынц, уӕд мызд нӕ, фӕлӕ оклады бӕрц фӕнысан кӕнынц. Уӕлдайдӕр та хауы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ дохтыртӕм. Афтӕмӕй та мызды бӕрц окладӕй фылдӕр у, фӕбӕрӕг кодта Плата Альбинӕ. Ныртӕккӕ иу кусӕн бынатмӕ ис фондз курдиаты. Уавӕр фаронимӕ абаргӕйӕ ӕвзӕрырдӕм аивта. 18 азы кӕуыл нӕ цӕуы, уыдоны куысты уавӕры зынгӕ фӕхуыздӕр. Дзӕуджыхъӕуы цӕстӕй ӕвзӕр цы сывӕллӕттӕ уынынц, уыдонӕн балӕвар кодтой уырзӕй сгаргӕ чингуытӕ. Русгидройы Цӕгат Ирыстоны филиал нӕ республикӕйы цыппӕрдӕм скъолайы инклюзивон ӕмӕ коррекцион кълӕстӕн ӕмӕ ма нӕ горӕты цӕстӕй ӕвзӕр чи уыны, уыцы чиныгдонтӕн балӕвар кодта ахуырадон иллюстративон чингуытӕ. Уыдон иууылдӕр акци «Книжки в подарок»-ы фӕлгӕты. Ацы акци нӕ горӕты ныр ӕртыккӕгӕм хатт цӕуы. Цы лӕвӕрттӕ сын радтой, уыдон сӕрмагондӕй сты, цӕстӕй ӕвзӕр чи уыны, уыцы сывӕллӕттӕн. Ӕмбырдгӕндты уыдысты аргъӕуттӕ ӕмӕ электронгӕрз «Волшебный карандаш», зӕгъгӕ. Уый фӕрцы ӕрмӕг уырзӕй сгарынц, фадат сын ис музыкалон ӕмӕ тексты ӕрмӕджытӕ хуыздӕр ӕмбарын. Специалисттӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй чингуытӕ сывӕллӕттӕн ӕххуыс сты лыстӕгдӕр хъуыддӕгтӕм бӕлвырддӕрӕй ӕркӕсын. Аэропорт Дзӕуджыхъӕуы 500 мин ӕмбӕлццон ссис Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг. Уый абон райсомӕй Дзӕуджыхъӕуӕй атахт Санкт-Петербургмӕ. Аэропорты разамынд ын балӕвар кодта зынаргъ лӕвӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов куыд бафиппайдта, афтӕмӕй цӕгатирыстойнаг аэропорт афӕдзы ӕмгъуыдмӕ фыццаг хатт равдыста ахӕм бӕрзонд бӕрӕггӕнӕнтӕ. Абон нӕ республикӕйы скъоладзаутӕ ӕнӕниз царды уаджы тыххӕй цы зонынц, уый сбӕлвырд кодтой теоретикон ӕмӕ практикон ӕгъдауӕй. Дӕс алыгъуызон хӕслӕвӕрд ахуырдзаутӕн бацӕттӕ кодтой бархион дохтыртӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы нӕ республикӕйы районтӕй бацархайдтой 105 адӕймаджы. Скъоладзауты адих кодтой къордтыл ӕмӕ алы конкурсы кӕронбӕттӕн дӕр истой баллтӕ. Хӕслӕвӕрдтӕ алыгъуызон уыдысты ӕмӕ хъазт цымыдиссаг рауад. Зӕгъӕм, сӕ иуы архайджытӕ хъуамӕ алыгъуызон миниуджытӕм гӕсгӕ сбӕрӕг кодтаиккой, цӕмӕй рынчын у адӕймаг, уый. Квесты аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъуамӕ сывӕллӕттӕ зоной, адӕймагмӕ цы фӕстиуджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, йе нӕниздзинадмӕ куы нӕ зила, уӕд. Ам скъоладзаутӕ вдисынц дыууӕ адӕймаджы. Иу адӕймаг йӕ цардыл хъуыды кӕны, спортӕй архайы, иннӕ адӕймаг йӕ цардыл нӕ хъуыды кӕны. Ацы квест ис дӕс задание. Алы заданийы тыххӕй дӕттынц баллтӕ. Кӕцы командӕ хуыздӕр равдиса йӕхи, уыцы командӕн дӕттынц фылдӕр баллтӕ. Базыдтон бирӕ ног абон, бирӕ ног адӕмимӕ базонгӕ дӕн. Фӕцыди тынг мӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ мӕм кӕсы. Мӕ зӕрдӕйы ацы бон бирӕ уыдзӕн. Тынгдӕр мын фӕцыди уыцы заданитӕ, кӕцытӕ уыдысты баст спортимӕ. Мах лӕудыстӕм планкӕйы, мах бадтыстӕм, кодтам приседанитӕ. Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Ног къуырийы ирон адӕмӕн райдайдзӕн сӕ кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Уастырджимӕ кувын кувӕн къуыри. Кувӕн къуырийы свӕййы адӕмы иугӕнӕн мадзал. Адӕмон бӕрӕгбонмӕ алы хӕдзар, алы бинонтӕ дӕр рагацау сӕхи бацӕттӕ кӕнынц. Йӕ къух кӕмӕн куыд амоны, афтӕ кусарт акӕны. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ абон нӕ ныхасы сӕр нӕ уазӕгимӕ уыдзӕн Джоргуыбайы бӕрӕгбоны фӕдыл. Абон нӕм уазӕгуаты ис Дзӕуджыхъӕуы промышленнон районы Стыр Ныхасы сӕрдар Дыгъуызты Алыксандр. Алыксандр, де зӕр хорз. Ой, зӕртӕ хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон нӕ студимӕ. Алыксандр, фыццаг фарст дӕ хорзӕхӕй зӕгъ ма Джоргуыба ӕви Уастырджимӕ кувӕн къуыри куыд растдӕр у? Стӕй цӕмӕн? Растдӕр у Уастырджийы кувӕн къуыри. Нӕ фыдӕлтӕ Уастырджимӕ куывтой кӕддӕриддӕр, ӕмӕ йӕ афтӕ хонын хъӕуы. Джоргуыба та райсгӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ, гуырдзиаг ӕвзагӕй. Уымӕн ӕмӕ оба гуырдзиагау у бӕрӕгбон. Ӕмӕ сӕм, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бӕрӕгбон уыдис, ӕмӕ ирон адӕмимӕ кӕй сымхӕццӕ сты кӕддӕр, уымӕ гӕсгӕ ирӕттӕй чидӕртӕ схуыдта йӕ бӕрӕгбон афтӕ. Фӕлӕ растдӕр у Уастырджимӕ кувӕн къуыри. Райдайдзӕнис къуырисӕры, мӕнӕ дыууӕ боны фӕстӕ. Ацы аз фыццаг хатт нымад ӕрцыдис паддзахадоныл, ома уыдзӕн улӕфӕн бон. Уый сымах хъӕппӕрис уыди, ома Стыр Ныхасы хъӕппӕрис. Куыд уӕм фӕзынди уыцы хъӕппӕрис, кӕд уӕм фӕзынди ӕмӕ йӕ куыд сӕххӕст кодтат, йӕ уый тыххӕй ма фӕбӕрӕг кӕн. Раст дын куы зӕгъон, уӕд Иры Стыр Ныхасы кусджытӕ кӕцыфӕнды района уӕддӕр адӕмимӕ сӕ фембӕлдтытӕ вӕййынц сыхбӕсты мидӕг. Сыхбӕсты ис къордтӕ, кӕцытӕ хуыйнынц сыхы ныхас, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу мах уыдонимӕ куы ныхас кодтам, уӕд нӕм ахӕм фарста лӕвӕрдтой: бирӕ адӕм сӕ националон бӕрӕгбонтӕ кӕнынц улӕфӕн бон, уӕд мах Ирыстон кӕмӕй ӕвзӕрдӕр стӕм, цӕуылнӕ нӕм ис ахӕм бӕрӕгбон, зӕгъгӕ. Йемӕ ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы хъӕппӕрисӕй ӕмӕ уыдоны курдиатмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы хицауад рахаста уынаффӕ, цӕмӕй ӕсуа фӕлладуадзӕн бон ӕмӕ паддзахадон бон цӕмӕй уа. Гъемӕ райдыдта фаронӕй, фарон фыццаг хатт уыдис, ацы хатт дыккаг хатт. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уыдзӕнис амӕй фӕстӕмӕ иууылдӕр улӕфӕн бон. Зӕгъ-ма, Алыксандр, бузныг, чъиритӕ ӕви кӕрдзын, кӕрдзынтӕ хъуамӕ конд уой хи хойрагӕй ӕви сӕ ис балхӕнӕн? Мӕнӕ алы фынгыл дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыдзӕни чъиритӕ алы хӕдзары дӕр. Ӕмӕ бирӕ нӕ телеуынадмӕ чи кӕсы, уыдонӕй бирӕтӕ фӕрсынц, куыд растдӕр уыдзӕни? Растдӕр уый, ӕмӕ алы хӕдзары дӕр ис сылгоймаг. Ӕмӕ сылгоймаг хъуамӕ зона чъиритӕ кӕнын. Чъиритӕ ӕви кӕрдзынтӕй уӕлдай нӕу, сӕ мидис иу у. Ӕртӕ кӕрдзыны, ӕртӕ чъирийы хъуамӕ хӕдзары уа, ӕмӕ конд уой хӕдзары фысымы, фысымтӕн сӕхи конд. Уымӕн ма искӕй конд чъиритӕ куыдӕй конд сты, сыгъдӕгзӕрдӕ сты, ӕви цы дзырдта уыцы заман куы кодта, уӕд уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр сты лӕвӕрд ӕмӕ хъуамӕ уой хӕдзары конд. Ӕртӕ чъири кӕддӕриддӕр адӕмӕн хӕй фӕдзӕхсӕм ӕмӕ ӕлхӕд ӕлхӕнгӕ хер уый та куыд у, кӕд уыдис мӕ ирон лӕг чъиритӕ ӕлхӕнгӕ кодта, уӕлдайдӕр йӕ кувӕн чъиритӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй иууылдӕр сӕ хӕдзары кӕной уыцы чъири. Зоной кӕнын, чи нӕ зоны, уый дӕр сахуыр кӕнӕд. Ис сын бабутӕ, ис сын хӕстӕджытӕ, чидӕртӕ, чи сӕ сахуыр кӕна. Ӕртӕккӕ ӕнӕхӕдзар ничи у, ӕнӕхӕстӕг ничи у. Ӕмӕ сӕ уыдон цӕмӕй сахуыр кӕной, хӕусы кӕстӕр фӕлтӕр дӕр цӕмӕй зоной чъиритӕ кӕнын, хӕй махӕн нӕ хӕс у. Чъиритӕ хорз, фӕлӕ галыргӕвдӕн та, зӕгъӕм, фадат куы нӕ амона, къух куы нӕ амона, уӕд та куыд кӕнгӕ у? Ӕнӕмӕнг Йе раст ын куы зӕгъон, уӕд раздӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕм афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ хъӕздыгдӕр цардысты, фӕлӕ кодтой, алчидӕр йӕхӕдӕг кодта кусарт. Чи фыскусарт кодта, чи та гал ӕргӕвста. Галыргӕвдӕн хуыцаубон у мӕнӕ дыууӕ боны фӕстӕ, иннӕ бон, нӕ? Иннӕ бон у галыргӕвдӕн. Фӕлӕ рӕстӕг цӕуы, рӕстӕг ивы. Мӕнӕ фадӕттӕ куы нал уыдис, йе ркусарт кӕмӕ кӕндзынӕ? Уымӕн ӕмӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты адӕм цӕрынц, ӕмӕ кӕм хъуамӕ кӕнай кусарт. Дӕ ваннӕмӕ бахӕсс дӕ кусӕрттаг меумӕ ӕргӕвд, уый та раст нӕу. Мӕхӕумӕ гӕсгӕ адӕм афтӕ сфӕнд кодтой мӕ иумиаг мысайнӕгтӕ ӕрӕвӕрдтой алы квартирӕ дӕр, алы хӕдзар дӕр иумиаг. Йе рсӕдӕ хӕдзар иумӕ куы уӕд сӕдӕйӕ ӕрӕмбырд кодтой, кӕй фӕндыд, уымӕ сӕ мысайнӕгтӕй балхӕдтой иу кусӕрттаг. Мӕ уыцы кусӕрттагӕй куывд скодтой ӕмӕ иумӕ фӕбадтысты. Ай та у ӕнцондӕр, уымӕн ӕмӕ алкӕй хӕдзармӕ дӕр бацӕуын адӕймагӕн ныртӕккӕ йӕ бон нӕу. Чи зоны, раджы заманы адӕм уӕд куысгӕ нӕ кодтой горӕтты, фабрикты, сӕ куыстӕй фесты зымӕджы, мӕ сын уыди рӕстӕг, цӕмӕй бацӕуой, ӕхсӕвӕн афонмӕ дӕр фӕбадой, алы бон дӕр, фӕлӕ ныртӕккӕ уыцы рӕстӕг нӕй. Фӕлӕ растдӕр у афтӕ, уым дӕр ницы кӕны. Стӕй кӕй фӕнда, уый йӕ хӕдзары ӕртӕ фарсы дӕр йӕ бон ма акӕна, ӕртӕ кӕрдзыны, мӕ йӕхи хӕдзар дӕр акува йӕ кӕстӕртимӕ. Ома алкӕмӕн дӕр йӕхи нывонд у йӕ хӕдзар дӕр ис кӕнӕн. Ис кӕнӕн йӕ хӕдзар дӕр, фӕлӕ цӕмӕй иннӕ адӕмы раз дӕ цӕсгом сыгъдӕг уа, ома цӕуыннӕ мӕ фӕхуыдтай дӕ хӕдзармӕ, зӕгъгӕ, уый тыххӕй иумиагӕй конд куы уа, уӕд адӕймагӕн ӕнцондӕр у. Иумиагӕй сӕ куывд скодтой, иумиагӕй скуывтой, иумиаг мысайнӕгтӕ ӕрӕвӕрдтой. Хорз, Алыксандр, нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн радзурӕм цыбырӕй фӕткӕвӕрд, куыд цавӕр ӕгъдаумӕ гӕсгӕ растдӕр кӕнгӕ у, ӕрвитгӕ у мӕнӕ бӕрӕгбон? Хер бӕрӕгбон галыргӕвдӕн, загътон, галыргӕвдӕн вӕййы хуыцаубоны къуырисӕры ӕхсӕв. Йӕ бӕрӕгбон та райдайы къуырисӕрӕй дыццӕг ӕхсӕв. Дыццӕг ӕхсӕв у Уастырджи кувӕн ӕхсӕв. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ къуырисӕры райдайы бӕрӕгбон. Хистӕртӕ хъуамӕ бадой иуылдӕр иумӕ, кӕд сыхбӕстӕ сты, уӕд. Кӕд бинонтӕ, уӕд бинонтӕ стырӕй чысылӕй иуылдӕр иумӕ бадынц, ӕрмӕст сылгоймӕгтӕ цалынмӕ бакувынц Хуыцаумӕ, Уастырджимӕ, уӕдмӕ сылгоймӕгтӕ фынгыл нӕ фӕбадынц. Уый фӕстӕ сын бар ис ӕрбадынӕн, фӕлӕ иумиаг куывд куы уа, уӕд уым дӕр афтӕ сылгоймӕгтӕ хъуамӕ хицӕнӕй бадой, нӕлгоймӕгтӕ кӕстӕртимӕ, кӕстӕр фӕлтӕримӕ ӕнӕмӕнг. Нӕлгоймӕгтӕ хъуамӕ бадой ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕр кӕсой, куыд кувынц, цӕуыл кувынц. Цал куывды кӕнынц, мӕ сӕхи куыд дарынц хистӕртӕ, сӕ хистӕртӕ дӕр уынынц, куыд ахуыр кӕнынц нӕ кӕстӕртӕ, уый. Вӕййы ӕртӕ кувинаджы, ӕртӕ кӕрдзыны ӕмӕ ӕртӕ кувинаджы, базыг, ӕртӕ фӕрсы ӕмӕ физонӕг. Хистӕры рахиз фарс фӕлӕууынц кӕстӕртӕ кувгӕйӕ ӕмӕ хъӕрӕй оммен фӕкӕнынц се ппӕт дӕр. Иуылдӕр вӕййынц стад. Фыццаг куывды дӕр, дыккаг куывды дӕр. Емӕ афтӕмӕй ӕртыккаг куывд та вӕййы именно бӕрӕгбоны тыххӕй. Ӕмӕ ӕртӕ куывды куы акӕнынц, уӕд уый фӕстӕ иннӕ куывдтӕ дӕр ирон адӕммӕ кӕй уыдон вӕййынц. Афтӕ хъуамӕ уа ӕмӕ афтӕ кӕнын хъӕуы иууылдӕр. Уастырджимӕ кувӕн къуыри у ирон адӕмӕн иугӕнӕн бӕрӕгбон. Фӕлӕ цӕмӕй мӕнӕ ӕргом фӕлтӕрдӕрӕй раст бӕрӕг кӕной, йӕ уый тыххӕй цавӕр куыст кӕны Стыр Ныхас, йӕ уый тыххӕй ма фӕнысан. Стыр Ныхас йе ргом тынг здахы кӕстӕр фӕлтӕрмӕ. Хатыр бакӕнут, фӕлӕ чи рахъомыл и уже ӕмӕ дӕсмӕ ссӕдзӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонимӕ тынг дзурӕн ныртӕккӕ. Фӕлӕ ме синаг фӕлтӕр чи сты, скъолаты чи ахуыр кӕны, хӕудонӕй райдыдтам, мах хӕудонимӕ дӕр кусӕм. Мӕ уыцы ӕсуинаг сывӕллӕттӕ уроктӕм дӕр бацӕуӕм ӕмӕ сын хӕусран фӕдзурӕм, куыд кӕнынц бӕрӕгбон, цӕй тыххӕй йӕ кӕнынц, цӕмӕн ӕй кӕнынц. Стӕй нӕм ис хорз кӕстӕртӕ, кӕцытӕ бӕрӕгбоны саразынц спортивон ерыстӕ, фӕкафынц, зарынц, фӕндырӕй цӕгъдынӕй дӕр кӕрӕдзи ерыстӕ фӕкӕнынц, чи хуыздӕр ацӕгъда, зӕгъгӕ. Стӕй сын цыбыр лӕвӕрттӕ истытӕ ӕрцӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ сын балӕвар кӕнӕм, кӕмӕн грамотӕтӕ раттӕм йӕ хорз кад тыххӕй. Афтӕ цӕуы бӕрӕгбонмӕ та. Ацы аз дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыдзӕни кӕцыдӕр хӕдзӕртты. Ӕмӕ курӕг дӕн, мӕнӕ ацы телеуынадӕй кӕд хӕусы уавӕр искӕмӕй зӕрдӕмӕ цӕуы, уӕд нӕм цӕмӕй ӕрбадзурой стыр ныхасмӕ, ӕмӕ мах дӕр уемӕ хӕусы хъуыддӕгты мидӕг уӕ фарсмӕ балӕудзыстӕм ӕмӕ кӕстӕртӕн аргъ скӕндзыстӕм. Стыр бузныг, Алыксандр. Йӕ сӕйраг мидис фӕткӕвӕрд бамбӕрстам, куыд кӕнгӕ у, цавӕр ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, фӕлӕ йӕ сӕйраг нысанмӕ, йӕ сӕйраг мидис бӕрӕгбонӕн, дӕ хорзӕхӕй. Бӕрӕгбонӕн йӕ сӕйраг мидис у адӕмы иудзинад. Ирыстоны ӕртӕккӕ хъӕуы баиу кӕнӕн. Иу стӕм, фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, не гъдӕуттӕ мӕнӕ ӕгъдау чи у, уыдон бынтон афтӕ нӕ цӕуынц, хорз куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ нӕ ацы бӕрӕгбонтӕ, иумиаг бӕрӕгбонтӕ, мах кӕнынц иууылдӕр иумӕ. Ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕфсӕрм кӕнӕм, кӕрӕдзийӕ, кӕрӕдзийы хонӕм, хорз ныхӕстӕ фӕкӕнӕм, стӕй нӕ кӕстӕртӕн ӕмбарын кӕнӕм, уынаффӕ сын кӕнӕм, кӕстӕр хистӕрмӕ кӕсы. Ӕмӕ хистӕр цы уавӕры уа, кӕстӕр дӕр афтӕ фӕзмдзӕнис. Фӕлӕ зонын бирӕ хистӕрты, кӕцы кӕстӕртӕ не рбауадзынц сӕ размӕ бадын, мӕнӕ иумиаг хӕдзӕрттӕ кӕм-иу фӕзӕгъынц, кӕстӕртӕ сымах ам ницы хъуыддаг и, зӕгъгӕ. Уый та уымӕн вӕййы, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ уыцы хистӕртӕ сӕхиуыл сӕ зӕрдӕ нӕ дарынц. Кӕстӕрӕн ӕгъдау ратдзысты, зӕгъгӕ, мӕ уый хорз нӕу. Хъуамӕ кӕстӕртӕ уой, хистӕртӕ ӕмӕ сӕм кӕсой цы ӕгъдау сӕм и, уымӕ. Стыр бузныг, бӕрӕгбон ӕрбахӕццӕ кӕнынмӕ нӕ йӕ хорзӕх уӕд, кӕй саккаг кодтай нӕ студимӕ абон, стӕ ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Уазӕгуаты нӕм абон уыд Дзӕуджыхъӕуы промышленнон хайады Стыр Ныхасы сӕрдар Дыгъуызты Алыксандр. Ныхас кодтам стыр бӕрӕгбон ӕрхӕццӕ кӕнынмӕ уый ӕгъдӕуттыл. Цӕгат Ирыстоны нывгӕнджыты цӕдисыл сӕххӕст 60 азы. Уый фӕдыл Национ музейы кадджын уавӕры байгом нывгӕнджыты равдыст. Аивадуарзджыты размӕ рахастой 205 куыстӕй фылдӕр. Нывгонд ӕрцыдысты фӕстаг фондз азы дӕргъы. Жанртӕ алыхуызӕттӕ – живопись, графикӕ, скульптурӕ ӕмӕ декоративон аивад. Равдыст цӕудзӕн республикӕйы нывгӕнджыты цӕдисы ӕмӕ Национ музейы бӕстыхайы. Фенӕн дзы ис хистӕр фӕлтӕры хъуыстгонд нывгӕнджыты куыстытӕ. Се хсӕн Реуаз Нарт, Бигъаты Юрий, Гасынты Жорж, Дзбойты Михаилы ӕмӕ Челӕхсаты Магрезы аивад. Нывкӕнынад уарзджытӕн цымыдисаг у ӕрыгон нывгӕнджыты курдиат дӕр фенын. Аргъ скӕнын сӕ бон уыдзӕн Сабанты Ирбег, Айларты Лана, Ӕлдаттаты Белла ӕмӕ ӕндӕр ӕвзонг дӕсныты нывтӕн. Фыццаг бон къухбакӕнӕн нал уыд Национ музейы хӕдзармӕ. Алы кар адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ рухс кодтой натюрморттӕ ӕмӕ пейзажтӕй. Нывгӕнджытӕ спайда кодтой Нарты кадджыты ӕмӕ таурӕгъты фӕлгонцтӕй, уыимӕ историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм цаутӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Ирыстоны ис бирӕ аивадджын нывгӕнджытӕ ӕмӕ сарӕзтой бирӕ куыстытӕ ӕмӕ нын ӕрмӕст дыууӕ залӕн нӕ, фӕлӕ ма нын иу цалдӕр залӕн дӕр фаг и куыстытӕ, ӕмӕ уый у стыр хӕзна. Абон мӕнӕ ам байгом кӕндзыстӕм нӕ сӕйрагдӕр равдыст. Стӕй ма сарӕзтам альбом, чиныг нывгӕнджыты номӕй. Ӕмӕ уыцы нывгӕнджыты номӕй равдисдзыстӕм нӕ курдиат, нӕ аивад. Мӕ бон зӕгъынмӕ Уӕрӕсейы хуссар хай мах хъару, мах хъаруйы хуызӕн хъару сӕ никӕмӕ и. Дӕлдӕр сӕ нӕ кӕнын, фӕлӕ махмӕ ахӕм лӕппутӕ и, ахӕм нывгӕнджытӕ и, ӕрыгӕттӕй дӕр, ацӕргӕтӕй дӕр. Уымӕн ӕм ис ноджыдӕр рӕсугъдтӕнтӕ ӕмӕ ирон адӕмӕн та мӕн фӕнды афтӕ ӕмӕ кӕстӕртӕ чи сты, фӕсивӕд, уыдон нӕ истори ӕмӕ нӕ хъуыддӕгтӕм лӕмбынӕгдӕр куы ркӕсиккой ӕмӕ ахӕм нывтӕ кӕниккой. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут нӕ ног фембӕлдмӕ.